Akeso abang nelitum ta pangthek un-e, akeso akeng tham arjon kangdup khangyang lo lapen akeng chijor un-e. Pen ajoksi nelitum ke baita arthang pon ra ri pon hurhur nang pusitame atovar arve jangpik lapen atovar ta harnuk pikpik ajok nelitum abang ke charchong pon nangkok. Neli akerap puke thekdun longle tame, social media aphan neli choro parpiklo, Karbi Anglong news abitung kedo-an atum tame nangcherapdunpiklo, athema Tarapung asor kedukpik as kedam kevang avarsai ave, me lang pen chenglok kadokave hospital kave pu nangpaklangpi apot nangchoro parpiklo. Sitame la Karbi Anglong Autonomous Council non ilitum kecharibom BJP government atum abang ke nangcherapdun tahailo. Sitame rapdun chit atum tame pine 50,000, 60 alakh puke neli thekdun longle. Non aman neli paklangdak un athema Borpung along hala kethitang arpum along 50,000, 1 lakh pidun labang pute neli chinidunlo. Sitame Tarapung asor aphan ke 500 pen abat pi un-e. Kipi ke-ongnei ke Tarapung abang pen ke neliphan an avelo. Neliphan abang ke neli mu gosner kithi nangcharchong kevan, dead body kevan ho neliphan 500 nangpidun. Sitame la-an atum aphan abang ke 3,000, 2,000 pon parbat be. Oh, bat kangtung ke. Lasi non neli Karbi Anglong kethe keding la all BJP team atum aphan abang ke neli kachiningri abang ke lalo, Tarapung atovar abang raptha athema sungpikpik, dak ke Karbi det si kedo. Lapusi raptha lapen la non kesodet abang aphan tame neli ahin pen ta chiningridunlo, chinghon nangjir bika alangliphan ultrasound kori nangji, X-ray kori nangji, lapen CT scan kori nangji, operation akam anta klem nangji pulo tangte alangtum tame kedukdet atum si do. Lapusi rapduntha pusi neli ahin pen kachiningridun. Mane ilitum ke keso kechepon. Keso chepon angbong pen mane asorkar kechechak ateng pulo tangte nelitum aphan kedamtang ke hudna chehang pen ajoine tovar aphan abang ke chiklo jonthom anlo pulo tangte ketanglo pu, pen lever nangthoklongji pu. Pini hala Panjan a-stone ke-e ateng pen nangchechak pini chunche. Chunche. Lahenlo nelitum keduk relo. Lasi alangtum vote sena chehang chot ma, mate tovar sena salami ma. Non ateng keduk pulo tangte nelitum ke Tarapung arlok along ke bang aso puke inut avelo. Karbi pu ateng ke la social media along arleng ethe atum chetheklok pulote chetherak. Kedamtang ateng pen mathadam pute chetherak ra nangrapdun melo. Nelitum chehang setting ang nelo. Oh, acha.